Bonsoir. Salut, on est les Dirty Deep. Geoffroy, je fais de la batterie. Adam, je fais de la basse. Et Victor fait de la guitare, du chant et de l'harmonica. On dit ça blues garage, mais on fait du rock'n'roll. Ouais, c'est ça. C'est du rock. Ouais. Hey, this is our en fait, c'est moi qui ai commencé tout seul en 2011. J'ai commencé la musique à 17 ans en découvrant le blues et donc du coup forcément le sud des États-Unis, l'harmonica, la Louisiane, le Mississippi, tout ça, tout ça. En 2014, j'ai rencontré Joe après un concert où il jouait de la batterie pour un groupe pour lequel j'ouvrais. Joe avait plusieurs groupes, voire beaucoup de groupes avec Adam à la basse. Et maintenant, ça fait 2 ans qu'on est en couple. Qu'on vit le parfait amour. Hey Joe, what do you think about that? Jamais allé aux États-Unis de ma vie en fait, et on y allait en octobre dernier. Et quand on s'est rendu compte qu'on allait faire toute une tournée, j'ai un peu pleuré à l'intérieur de moi, c'était assez cool. On a fait la première partie de Johnny Hallyday, ça reste un souvenir assez fou. Prendre dans les bras mes copains et de dire putain, on fait un stade. Pourquoi un stade, je sais pas. Mais voilà, c'est mon petit rêve. J'en sais rien, je parle pas anglais. Les chansons, jusqu'à maintenant, ça parlait surtout d'expériences vécues, de choses sur lesquelles, ben voilà, qui nous ont touchés, qui nous touchent, que ce soit des... Beaucoup les filles, en fait. Hein. Putain, on écoute tellement de merde aussi. Un de mes groupes préférés depuis presque j'ai commencé la ZIC, et maintenant on a la chance tous les trois d'être très potes avec eux, c'est Left Lane Cruiser. Qui est un groupe de Fort Wayne dans l'Indiana, qui en sont à leur 7e album, c'est un groupe complètement actuel. On a un Facebook qui est assez actif, on essaye d'avoir une actu assez régulière, où on balance des petits live reports ou des clips, on donne les dates, on peut même nous envoyer des messages, on est assez réactif. C'est là où on balance le principal de nos infos. Ça va ? Ouais, ok. Top !